Manatu o lea ua fofoga le lagi i le tatou taulaga osi o lenei taeao, ia, pei ona tapena i ai le susuga i le faifeau faanofoaiga, ia, le susuga Elekana Lealiifano. Ia, ua faafofoga lo tatou atunuu, ua tatou faalogologo foi i le feau taumolimoli, ia, aemaise foi o talosaga molia, ia, avea lava lea ma faamalosiau mo le mamalu o le atunuu, ia, o tatou feagai ai pea, ia, ma tuga o le faamai e pei ona i ai i lenei vaitaimi. Ia, tau ia ina ia alofagia e le Atua, ina ia foai pea le mau e tele i lau susuga i le faifeau ma le faletua, ia, aua le lagolagosua ai pea i le feau ma le galuega a le Atua. Ia, ae toe fiafia lava e faatalofa ma faafeiloai atu lenei foi taeao fou. Ia, lea foi ua maseelua ma le susuga Pule, ia, aua le faatautaia o le tatou Talofa Samoa pei ona masani ai, ia, i taeao taitasi. Ia, malo le usu i lenei taeao. Fata, malo le faamalosi. Aso Tofi. Ia. Aso Tofi. O le aso, le aso 7 Aso lenei o 7. Aperila 2022. Viia le alofa o le Atua. Ia, ua momoli mai foi lo outou soifua ma so maola vaivai, ia, e faaauau mai le savaliga i lenei taeao fou, tai le malosi. Aumai ia o le ola tului, ia, o lo o ua auina mai foi aua lenei aso fou. Manuia le ala mai nei i le talafatai o Apia, tatou taulaga i Samoa nei. Ia, manuia foi nei le talafatai i Tamaligi ma le ofisa o le tatou Ekalesia, ofisa tutotonu o le tatou Ekalesia i le mamoa mai i fea lava o Samoa nei ma atunuu e mamao, atonu faapea foi, ia, ona manuia ia vaega o lo o mafai ona alafai mai ai i lenei taeao fou, po o lou aiga, ia, po o le nofoaga faanofoesea, po o atunuu e mamao po o fea lava, ia, viia le alofa o le Atua e manatu ia tatou fai lagona lona filemu, ia, alafai mai foi i lenei taeao i fanuga lelei. Faatalofa i tama o le Ekalesia ma outou faletua le alafai mai. Faatalofa foi i le aufaigaluega totofi a le Atua, faafeagaiga i so o se nuu, so o se Ekalesia, ia, o lo o i Samoa nei ma atunuu e mamao. Ia, toe faatalofa atu le tatou polokalame le Talofa Samoa i le alafai mai i lenei taeao fou. Malo le soifua. Ia, faatalofa foi i Taitai o le tatou Malo ma le latou tapuaiga, lau Afioga i le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, ia, faapea foi le Sui o le Fono ma Sui Tofia, ia, ma lou faletua, ia, aemaise foi o le Tafatolu Fefaatauagai o le Faigamalo o le tatou atunuu, lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, ia, faapea foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, ma le Sui Fofoga Fetalai ma lo outou ofisa mamalu, ia, ae tainane foi le Faamasino Sili, le Ofisa o le Faamasinoga, Alii ma Tamaitai Faamasino. Ia, malo le soifua manuia i lenei taeao. Ia, Faauluuluga o Matagaluega a le Malo, Pisinisi Tumaoti, ia, aemaise foi o kamupani ma le lautele o le tatou atunuu, ia, matou te faatalofa ma faafeiloai atu. Malo le pale. Faatalofa i le Apolimatai, Manonotai, ia, sau sao lava oo atu i le tatou motu i Sasae i Tutuila ma Manua. Tutuila ma Manua. Faatalofa atu, malo le alafai mai i lenei taeao fou. Atonu ua manuia ia le ala mai. Malo, malo le faamalolosi, malo le onosai. Ia, toe lava o taeao, ia, ona tatou malolo foi lea. Ia, aua o lea na toe amata galuega ananafi, galuega a le Malo, ia manatu foi, ua tau toe foi le tatou atunuu i galuega masani o le aso. O le mea na tupu ananafi, Fatu, pei lava e toa sau le feau foi lele e ta loa le lua toe faamalosia ia le, le taofiga o mea uma. Ia, a o la e faifaimea lava le isi tagata faapea faatoa alu i le fale i le afiafi. E sao lelei lau saunoaga Pule. Pei o i ina lea sa tau i ai si faailoga fesili o le mamalu o le atunuu. Pei e le i maoti mai le tulaga e pei ona i ai le folasaga na aumai i le aso lea na aumai ai le, pei o la e fesili lava tagata, po o le mea la e ta loa le lua tapuni fale, ae taga le feoai o taavale. Ia, lea la ua faamanino mai, leai la e toe foi lava i le mea masani. Ta loa le lua, ia tapunia uma lava le auaunaga eseese. E le gata i le ta o le lua e tapunia ai, ae ta le ono faatoa taga lea na alu ese mai. E le i ta le ono ua amata ona kiu ia, a. Le usupo o tagata sole, a. Ia, e usu ai si tatou atunuu, a. O sau ananei, sole, ia, talofa i le vaega lea e faia le poloka lea i le magafa i Maluafou. Ia. ua tau fai faakakafa taavale i tu uma lea, ia ua faakakafa lava matou tu. Te le iloa ou sau lava lea, ia ua sao mai lau taavale aua lea e i ai lau pasi foi lea ou te sau ai. A o lea na ou sau ma ou mafaufau, po o le a le ituaiga mafuaaga lea e tau e tagata lea i si leoleo. I le mafuaaga lea e fia o ai. Po o le a le mafuaaga lea e faamatala e le leoleo. O le mea lena na ou sau faapea, po o le a le mafuaaga lea e tau e tagata nei i le leoleo ua mafai, e mafai ai ona o i le mea lea e fia o i ai. Ia ae to lou pulou i le, i le, na le, ou te pe toalua pe toatolu lea na tiute i le magafa, taofi uma lava taavale, e leai se taavale na alu. Manaia, o la na faatino le tiute o leoleo. Te lagona o le gatogi. Ma lona Malo. Faapena foi le magafa lea i Matautu. O le tulaga foi lena na tupu. Taofi uma lava taavale, ana le ta le 6, ia, e le faatagaina loa le agai mai o taavale. Taavale uma e agai mai le itu i Sasae, ia o taavale foi e agai mai le pito i tai, ia ma le pito i uta. Ia na taofi uma. E le iloa po, le iloa po o i ai ni mea foi ia faapea, ia, matou te o atu e tau fai matou tui. Ae la e le i E le i kale. Aua e le iloa po o le a, o le faatoa kale i le 8. Ia, e soia ia. Ia, ae o le taua foi mo le faamanatu. Ia, a. Ia. Ua tau se se le ta faatalofa masani. Ia, ae o le faamanatu. Ia, ta le 6, ia na e tatou tatala foi lea. Ia, ae ta le itula e 2, tapuni tatou. Ia. Mo le 2 vaiaso, amata mai ananafi, ia se i pasia le aso 19 o Aperila, manaia le matau ane, amata i le 6, ia ae tapunia i le 2, lona uiga e tatau ona ta le 2 ua i totonu o le fale. Aua ne i toe, aua ne i toe sau i fafo. Faatalofa i nai o tatou matua penisione. Ia. Malolo, ia malo le alafai mai i lenei taeao fou. Ia le Alii, ia e maua se malosi faafouina, tino mafaufau ma le agaga. Ia aua foi le i ai i lenei vaitau, faasopo foi le faatalofa lea i nai o tatou matua matutua, matua tausi le auao sinasina i totonu o aiga, ia faapea foi latou o lo o i le mapu i Fagalele, ia ma le aufaigaluega o lo o galulue ai. Faatalofa foi ia te outou o lo o faia le galuega tausi, tausiga o nai o tatou matua matutua. Ia faatalofa atu foi le tatou Talofa Samoa mo outou. Ia, e le mafai foi ona faagaloina lava paaga a le tatou polokalame o lo o faapea ona mafuta mai i atunuu e mamao. Ia, o fea lava le tafa o le lalolagi o lo o e maua mai ai le auaunaga a le EFKS TV, faatalofa ma faafeiloai atu. Ia, faatalofa foi i nai o tatou paaga o lo o mafuta mai Toelau. Nai a tatou paaga, ia aemaise foi o nisi foi o Tonga, ma Rarotonga. Rarotonga, a, Niue, nai paaga a le tatou polokalame, ia o lo o maua mai a tatou faasalalauga. Malo le soifua maua, maua foi le lagi e mama, ia i lenei foi taeao fou. Ua ta tonu lava le itula e 7, ia tatou see atu mo se tala o le tau. Ia aua foi le feagai ai ma feau ma tiute o lenei aso. Ae ua auina atu le tala o le tau, ia ona o le lagolago mai a le tatou kamupani lea o le Moatoga. A o le tatou kamupani lava ia o le Talofa Samoa, o le tatou kamupani o le Talofa Samoa, a o le tatou polokalame lava ia o le Talofa Samoa, auina atu ona o le lagolago a le tatou faleoloa malosi o le Uncle Johnny. Ia, faatalofa atu ai i le Pulega ma le aufaigaluega a le tatou kamupani o le Uncle Johnny, le lagolago mai pea e mafai ai ona tuuina atu le tatou Talofa Samoa i taeao taitasi. Ia, a o le tala o le tau, faatalofa i le Ofisa o le Tau, malo le alafai i lenei taeao. Ia, o lea foi ua tuuina mai le tala lata mai o le tau, ia, mo le silafia e le tatou atunuu. Faamatalaga uiga louloua o le tau numera 4, PO4, mo ogasami o Samoa, faamauina e le Ofisa o le Vaai Tau i le itula e 5 i le vaveao nei, Aso Tofi lenei, aso 7 o Aperila 2022. Faamalosia fautuaga mo ogasami. Faamalosia fautuaga mo ogasami. O aua savili e faasolo ina malolosi o le mataupolu o lo o aafia ai Samoa ona o peau mamafa o le ea o lo o taoto mamao i Saute i Sasae. O nei uiga o le tau o lo o tumau pea ona aumaia galu ma auma faatupulaia e pei ona faamauina i le taeao nei, ma o le a faaauau pea ona aafia ai gataifale ma ogasami uma o le atunuu i le aso. O lea, o le a faamalosia ai pea fautuaga mo ogasami uma e pei ona tuuina atu. Aafiaga mo ogasami O le atunuu e aave tatafe au ma sousou le sami. E aave tatafe au ma sousou le sami. O le ta o le 5 i le afiafi nei, ia e maua mai ai se isi faaopoopoga o le uiga louloua o le tau. O le tala o le tau mo vaega o Samoa faamauina e le Ofisa o le Vaai Tau i le afa o le 5 i le taeao nei, aso Tofi aso 7 lenei, Aperila 2022. O uiga o le tau, o au e feoloolo le malolosi o savili o le mataupolu o lo o ufitia ai pea Samoa faatasi ai ma nai timu i nisi o taimi. O le vaaiga mo Upolu, e ufitia se vaega o le lagi e ao ma timu pupuu faapea uila ma faitetile e ono i ai, feoloolo le malolosi ma le tō faatautau o savili i nisi o taimi. Vaaiga mo le motu tele i Salafai, e ufitia se vaega o le lagi e ao ma timu pupuu faapea uila ma faitetile e ono i ai, feoloolo le malolosi ma tō faatautau savili i nisi o taimi. Afa o le 11 i le taeao nei, ia, e maua ai se isi tala lata mai o le tala o le tau. Tala o le gataifale, ia, faamauina foi e le Ofisa o le Vaai Tau le afa o le 5 i le taeao nei, aso Tofi lenei, aso 7 o Aperila 2022, e faagata mai le vaeluaga o le po a nanei. Uiga o le tau o le gataifale o au e faasolo ina malolosi savili o le mataupolu o lo o aafia pea gataifale ma ogasami o Samoa. Fautuaga mo ogasami o lo o faamalosia pea mo gataifale agai ogasami uma o le atunuu. O fautuaga mo ogasami o lo o faamalosia pea mo gataifale agai ogasami uma o le atunuu. O le vaaiga i gataifale i Matu mo le aso e agi savili mai sasae 30 i le 40 kilomita i le itula, o galu mauma e 2 i le 2.5 mita le maualuluga. Mo le itu i Saute, gataifale i le itu i Saute o le atunuu mo le aso e agi le mataupolu savili mai sasae 30 i le 40 kilomita le itula, galu mauma e 2 i le 2.5 mita le maualuluga. Ia toe faaleo le agaga faafetai i le Ofisa o le Tau, ia, ona o le tuuina mai o le tala o le tau, ia, mo le logoina o si o tatou atunuu. Tala o uiga louloua le tau, tala o le tau, tala o le gataifale, ia ua fofoga atu mo lau faafogafoga i lenei taeao, ia, ona o le lagolago mai a le tatou kamupani a le Motoga. Ia, manatu ua manino, malamalama le taotoga ua i ai le tala o le tau. Ia, e fua foi i ai au galuega ma feau o le a faapea ona feagai ai i lenei foi taeao, ia, aemaise foi le savaliga o le aso. Ia, momoli lava foi le agaga faafetai tele, ia, ona o lenei tala malamalama, ia, aua foi le faafofogaaga o le tatou atunuu. Ia, o le tulaga lava ia e taulualua lava le tala o le tau, ia, ma le saogalemu o si a tatou atunuu, ia, a o sauni e aga i feau ma galuega o lenei aso. Sao lelei saunoaga Fata. O lenei lava vaitau le tatou atunuu o lo o tatou i ai i le lanu laasaga lua. Lua. Laasaga lua. Lanu po o moli. Le lanu moli. Lanu moli, ia faatasi ai loa ma tulaga e pei ona taulogo i le tatou polokalame ananafi. Pei ona i ai, tatalaina mai le Aso Gafua i le Aso Toonai o le 6 i le taeao i le 2 i le aoauli. 2 i le aoauli. Lona uiga e lea na mautinoa ananafi o le tatalaina i le 6 i le 2 o pisinisi, o galuega, o a mea uma, ia, e fai i le va lea o le 6 i le 2 i le aoauli. Ia ta loa le 2 ae tapuni loa ua tapuni ua leai lava ma se mea toe, ia, manaia le faamanatu. O le ta o le 6 i le laasaga lea ua i ai tatou laasaga lua, lanu moli. Pei ona i ai le faasaina, faasaina ia faatauina le ava malosi. Matua tapu, tapu le tapu faatauina le ava malosi. Le o tatalaina foi tatou faleaiga, le o tatalaina tatou faleava, falepia, ia le o tatalaina tatou falekoleni. Falekoleni, ia. Nai vaega na o le faapotopotoga o tagata o lotu, o lea ua tatala lotu 30 tagata e faataga i totonu o le falesa. Ia ma le maliu, 30 tagata e faataga i le maliu. O isi faalapotopotoga, faapotopotoga, 15 le aofai o tagata e tatau ona i ai. 15. 15 tagata e tatau ona i ai i le tatou laasaga lua lea ua i ai nei. O le tatou tuiga la e faagasolo i le taimi lenei. Manatu o le aso o lea ua i Faleata. Ia, pei o i ina i Faleata lea ua agai i ai i aoga tulaga lua. I ina i Faleata. Lea ua i Faleata ia le tatou tuiga. O lona uiga lea faasolo tatou tuiga faamolemole le tatou atunuu. Ia, tatou agai e fai tatou tuiga. Aua le faaaoga le tuiga e ave ai le mafuaaga i le leoleo pe a taofi i le ta o le 5 i le vaveao. Ia. E faatoa fai le tuiga i le 8 i le taeao. I le taeao. Ae pei lava e tapuni i le 1 i le aoauli. Lona uiga a faapea e tatala le 8, ia, te alu i o i le ta o le 8, a toe lagona le iloa pe te i ua afa ifo le 12, ia ua amata ona na tapena ia si vaega lea e faia tuiga. E le ta loa le tasi uma i lou manatu. Le iloa pe ta ifo le tasi ia ae tapuni loa ma le pa le mea lea e fai le tuiga. Ia lava foi le taimi e tapena ai le au galulue e foi, aua e ta ifo le 2, ia, ua tatau foi ona agai i le fale. Ia, nai vaega na mo le silafia e le tatou atunuu. Tausi le va, ua faamalosia le talifofoga, tatou atunuu faamolemole, ua tatau foi fea se mea e te agai ai, fai lau talifofoga, te alu ese loa ma le fale, fai le talifofoga, ia pe fai foi lava le talifofoga i totonu o le fale. Ioe. Fealualuai ai totonu o le fale, fai le talifofoga. Atonu e faamasani ai, ia alu ese loa ma le fale ua faamalosia le talifofoga, faamalosia le tausiga o le va, tausiga o le va faamolemole, tausiga o le va, ia ma le vailaau foi lea e tafe ai ou aao. Ia. O sina tala lata mai i le tulaga e pei ona i ai le taotoga o le faamai i lenei foi vaitau. Aemaise o le lipoti lata mai lea i le 24 itula talu ai. Ia pei ona faamauina i le Matagaluega, ia, o i latou o e ua aafia i totonu o le 24 itula, e 275. 275 i latou. Ia, o le aofaiga o i latou ua aafia i Upolu, e 2879. 2879, ia, i Savaii e 118. 118 i latou ua aafia i Savaii. Ia, o le aofaiga atoa o le mamalu o le atunuu talu mai ia Mati ua oo i le 2997. 2997. Ia, o le aofaiga o i latou o lo o aafia i le taimi lenei, ia, e 1583. 1583. Ia, le aofaiga o e ua maliliu i totonu o le 24 itula talu ai, toatasi. Ia, o le aofaiga o e ua maliliu, ia, e toatolu. Tolu lea ua i ai. Tolu lea ua i ai. Pei o le tulaga lena o lea ua taoto mai ai le tala lata mai, ia, i le tulaga foi e pei ona i ai le faamai i si o tatou atunuu. E leai se isi o aafia i Manono, Manono Tai, leai foi se tasi o aafia i Apolimatai, o lo o saogalemu. Ia, pei lava e toatolu foi latou o la ua i totonu tigaina le falemai. I le potu foi lele, potu ICU. ICU. Tigaina. Pei lava na ua i ai tatou i latou ua taofia ona o la ua tigaina. Ia, e tolu le faamaumauga aloaia, ae maua nai tala mai gauta i le tatou falemai, pei lava e ova atu ma le tolu. Tulaga ua i ai. E i ai si tamaitiiti pepe la e maua i le Koviti la e tigaina. Pepe, laitiiti. Ia, tatou tatalo mo i latou aafia i le Koviti, le gata ia latou le gasegase, a i latou le ua maua i faanoanoaga ma le loto popole, ia ona oo mai le faamai. Tatou atunuu e pele, ia ua oo mai lava le faamai ia tatou ua tatau ona tatou faaeteete. Lea ua maua mai le tatou tuiga mo le aso mo Upolu. Le Aso Tofi lenei, aso 7, ia, o vaega lenei, o nofoaga lenei o fai ai tatou tuiga, Vailoa Primary School, Vaigaga Primary School, Vaiusu Primary School, o falemai faaitumalo uma, o le EPI Building i Matootua, o le MOH Credentialing Building, Matagialalua Clinic. O mo le aso lena, lona uiga Vailoa Primary School, o ia sao lava la taua Faleata. Faleata. Vailoa, Vaigaga, Vaiusu Primary School mo Faleata, ia faapea foi lou agai ane i le falemai faaitumalo i le mea lena e te alaala ai. I ina lea e faagasolo ai tatou tui, ia ae mo i inei, o inei i le Vaimauga, e te agai i le falemai, mea masani, faafesagai ma Sepenrene, faafesagai ma le faamamatoto, ia faapea le i le tagiaga lua i gatai o le faletusi o Nelesoni. I le vaega lea. O le Aso Faraile, Aso Faraile, Team 1, Tuanaimato, Vaiteleuta Primary School, Faleata College, o falemai faaitumalo uma i Upolu, o le o Matootua i fale faafesagai ma le Sepenrene, ia o le fale faafesagai ma le faamamatoto, ia ma Matagialalua mo taeao lea i le Aso Faraile. Toe faafofoga mai, Team 1 Tuanaimato, Vaiteleuta Primary School, Faleata College, faaauau pea i falemai faaitumalo, ia o le EPI Building, ia o le MOH Credentialing Building, faafesagai ma le faamamatoto, Matagialalua Clinic i le i Apia nei. O le Aso Toonai, aso 9 Aperila 2022, EPI Building, MOH Credentialing Building, Matagialalua Clinic. Lona uiga, pau na, na le tolu lava. Lona uiga e leai se tuiga i falemai faaitumalo. Ia. Nuu i tua faapea foi le motu tele i Salafai. E gata uma lava la i le Aso Faraile, taeao. Ou te lagona e fata pei lava e i ai le faasologa foi o Salafai latou, ia ae le o Ae le o aafia i le E le o maua o le faamauga lava o Upolu ae manaia foi pe ana maua mai ma ma o lea e i ai nai tatou paaga i le motu tele i Salafai, le i faamea, ki foi faapea fai mea faapiko ia ae leai, ia o lea e o faamaumauga lava ia e tuuina atu ona o lea e maua i le tatou polokalame Talofa Samoa. Ia o nai vaega taua lena o le tausiga o le va faamolemole le tatou atunuu, talifofoga, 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 ia i ai lau talifofoga, ia ma se vailaau e tafi ai aao. Tafi ai ou aao. Ua tele lava le vailaau, ia onosai le tau, ae ou te lagona e sili atu le puipuia o oe. Ae aua le, aua e te ita i le faatauoloa, ia pule lava ia e i ai le taimi e maua ai. Maua, e i ai le taimi e maua ai le faatauoloa. Faatau lau vailaau, ia ae tusi lelei i lalo le igoa o le faleoloa, ia ona e sau loa lea e molitai mai i le vaega o tatou Matagaluega lea o Alamanuia ma Leipa. Alamanuia ma Leipa. Atonu e maua se numera e faafesootai e tau atu, ona tusi loa lea i lalo. Ona vili mai loa lea o le tatou Matagaluega, ia pe i ai se isi e maua ma tau i ai le tatou faleoloa lena e taaloalo i tau o le tatou oloa, ae faatau lau le mea lea e tafi ai ou aao, ia e sefe ai oe ma le aafia i le tatou faamai. Tautuana nai vaega ia saogalemu o le tatou atunuu, ia tatou faifaimalie, aua foi le avea le puupuu o itula e tatala ai tatou, ia ma auala pei lava o le mea lena ananafi, sole ese le o a taavale, ola le masasau sole. Ia, sao lelei ia. Ia, ia ona ua laitiiti le taimi, ia, ia ae le tatau lava ona saosaoa ai. E le tatau lava ona saosaoa. E le tatau ona saosaoa. O le popole fua i le taimi, a i ai se isi mea tuu e fai i le isi aso. O se manaia foi o se fesoasoani mo tatou, tatou tapenapena, ae le i moe le po, manaia tusitusi feau o le aso la e sosoo. O le manaia foi lena o le usu lea na usu mai ai isi vaega lea na poloka i le taeao. Manaia le usupo, ia leaga la e usupo i le taimi sese. Mea a lea a tatou Samoa alii a oo ina taga uma mea e matuai moe umi lava. Moe umi lava. A tau atu le ono tatala ai ae usupo. Ia. Ia, o nai vaega ia mo le tatou silafia. Pei ona fai atu, ia atonu foi se vaega taua lenei o le oo mai o le faamai, ia, ia tau tau tasui ai foi tatou. Le i mai le i moe i le po, ia, vaai ni au feau se fa e tusi e fai i le isi aso. Ioe. Feau lava la e taua i le aso lena, ia ae tuu le isi fa e faasolosolo atu i le isi aso. Fai i le isi aso. Ia, o le tulaga foi e aua ne i galo pepa tui. Ia. Tasi lena mea pito sili ona taua, aua ne i galo lau pepa tui, ia aua e faamauina ai le, o lea ua fai lau tui. Ia, ma e taua foi mo le agai i luma. Manatu o le a fai se tatou malologa, toe foi mai, ia, faaauau lea le tatou Talofa Samoa. Toe taliu mai le tatou polokalame i lenei taeao, ia faatoa maua mai le tatou faasalalauga, ia faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, polokalame masani i le taeao i le alafai mai i lenei taeao fou. Ia, o le faafiafiaga mai le tatou afioaga i Lepa, faatalofa atu. Tatou afioaga i Lepa, malo le alafai i lenei taeao. Faatalofa atu foi i le susuga i le faafeagaiga ia Maliko. Susuga i le faifeau fomai ia Maliko ma le faletua. Ah, tatou afioaga i Lepa. Ia, sao le tatou polokalame. Ia, aua faafiafiaga o lenei taeao. Atonu ua manuia lena pito o le tatou atunuu. Ia. Ah, malo le alafai mai. Manuia feau ma galuega o le a feagai ma i tatou. Ia, ae o lo o faaauau pea le tatou Talofa Samoa ma le tagitagi a le tatou polokalame i le tatou saogalemu. ona o tulaga o lo o i ai le aafiaga o le tatou Koviti. Ou te manatu o le fuainumera maualuga lea lea ua i ai i le taimi lenei o tagata aafia, 275. Ia, O le 275. 220 le fuainumera maualuga sa i ai. Ia. Ia, ae lea ua 275. Ou te lagona e pei lava ona fai atu lau tala, ia o la e tau galue e fai se kalafi foi lele, e faamaumau ai aafiaga o lea aso ma lea aso. Ia o le e manaia ae maua mai faamaumauga i le taimi lava lena. Ia ona o le mea lea e i ai pei e faatoa maua mai nei faamaumauga o ananafi. Ia, pei o le isi tulaga foi lele o latou e toe malolosi mai. Ia, aua e i ai le isi vaega e malolosi e le toe o e toe ta'u latou o latou malolosi. Ia, tasi lena vaega e le o, ou te iloa e le o lelei lona faamaumauina, aua a faapea ua e malosi ua atoatoa lou malosi, ia ua tatau ona e alu e toe lipoti i uta, ia faaauau pea le sosologa o fuainumera ia, ia faigofie ai. O le isi mea o le aafia o le faamai. Ia, o le aafia o le faamai. Aua o lea e tele le salalau o le mea foi lele e fai ai lava le test a le tagata ia. Ia o le mea la e i ai aua o lea, o le mea mautinoa lea ta te iloaina tagata ia la e mamai i le taimi lenei, ae ailoga o iloa o faamaumauga I faamaumauga ia alu i uta. Ia, ou te le iloa pei lava ona e i ai le pepa e a le Matagaluega i luga o le upega tafailagi e faamaumau ai le, e faamaumau ai le i latou aafia. Foi lele e faamau ai. Ia, ou te lagona, ia, pei lava ona fai atu lau tala, e le o tagata uma e moi lava ua ola le tatou Facebook ma le internet, ia e le o tagata uma e access i ai. E i ai tagata e le o access i le Facebook ma le internet ma na mea. Ia atonu foi e faatupu manatu i le tatou Matagaluega, pe i ai se isi auala e mafai ona faamau ma maua tagata ia e mamai ae la e nonofo. La e nonofo i le fale. E lele manaia foi ia tau manaia mai ai tatou fuainumera. Ia aua o le tai 100+ lava lea e sau ia. Ou te lagona pau lava lea o le fuainumera lea e faamauina ma maua e le Matagaluega. A o le isi anoano, O la e taape solo ai tua. La e gasegase. Manaia foi ia le ananafi pei ona faatalanoa le Ofisa Sili o le Matagaluega lea Tina ma Tamaitai. Manaia foi ae i le i pulenuu ma sui o sui tamaitai o nuu ma afioaga. E faamau mai tagata la i totonu o le nuu. Ia, i aso taitasi. I aso taitasi. E i ai se faiga e mafai ai ona sopo le nuu foi lele e tau faailoa pe toafia tagata ia ua aafia o le nuu. Ia ona pasi lea o le fuainumera lena i le Matagaluega o le Soifua Maloloina e tuufaatasi ai le fuainumera lea e aumai e mafai ona, aua e talitonu lava ita Fata, taua ia o fuainumera e fua i ai le faiga o le fuafuaga o lea mea ma lea mea. Ia ma le taatiaga o lo o i ai i le taimi nei talu mai le amataga o le Koviti. Aua la a faapea lea e aumai nei tatou fuainumera lea fai mai ia, o i ina le talafatai o Apia lea e tele ai le faamai. Ae e moeina o tua i se isi vaega o tua, ae lea ua matuai saputu tuina i inei, o lona uiga, o la e sese le mea la e alu i ai le faamuamua. Ia ona o le sese o le fuainumera lea e faamau. Ae manaia foi ta faatupu manatu, se galuega foi lele e galulue ai ia sui o nuu ma sui tamaitai o nuu ma pulenuu, e mafai ai ona faamau nai tagata ia ua aafia i totonu o le nuu. Ia ona pasi ane lea o le faamaumauga lena i le falemai faaitumalo, ia pasi mai lea ia i latou o tapenaina ma faia le faamaumauga, ia ona sau loa lea o le tama lena e faamanaia. O le isi mea ua le toe faalogo i ai, se lea na faalogo i ai le tatou app foi lele lea na Tracer app, ea po o le a le igoa o le mea. Tracer app, lea sa faaaoga i lenei a o tau amata mai le Koviti. Manatua lea na tatou i ai a o faanofoesea tagata ia ae sau lava le Tracer app, Tracer app, Tracer app. Ae le iloa po ua Koviti foi Tracer app latou faanofoesea. Ae toe Ia, tasi lena vaega taua tele, e ono fesoasoani i le faiga o faamaumauga nei. Ia, lea ua pei foi ua tala, ua galo atu lava le Tracer app, po o le a le mea la e trace ai. Ae fai atu ai foi na o sina faamanatu, ona o lea na malosi le faalauiloaina ma le, lona uiga sa tatau ona tulai mai loa i le taimi lenei e matuai malosi ai le faamaumauga, ae foliga mai, ia, e le o work foi lena mea ia sa fai. Ia o nai vaega faapena ia mautinoa ai tatou i vaega foi ia e agai i ai le fesoasoani. Ia. Pe a Taua. faapea e tulai mai, ia o le taulogo lava e le tatou polokalame ma le faamanatu, tatou galulue faatasi le tatou atunuu e lagolago mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina ma le Matagaluega o Leoleo, ia ma i latou uma lava o lo o tu i le foe e faatautaia le tatou aafia i le falemai. Faatalofa ai lea faapitoa mo le Matagaluega o Leoleo, Komesina, Sui Komesina, Faauluuluga o Vaega Eseese ma le aufaigaluega atoa a Matagaluega o Leoleo. Faatalofa atu le Talofa Samoa, faapea foi le Matagaluega o le Fuimu. Faatalofa atu i lau Afioga i le Alii Pule, ia faapea foi le aufaigaluega atoa, Faauluuluga o Vaega Eseese ma le aufaigaluega atoa. Faatalofa atu, ia faapea foi le vaega a le Soifua Maloloina. Ia. Ia, mai Pulega, ia, Faauluuluga o Vaega taitasi, ia faapea vaega eseese a le tatou Matagaluega o le Soifua Maloloina. Malo lava galulue. Mautinoa o lo o tatalosia uma outou e le tatalo a le aufaigaluega ma tapuaiga a le aumatutua, ia ona o le feagai ai o outou ma le faamai i lenei vaitau. Ia ae tautuana foi ma outou, ou te lagona e so o se taimi lava e te le i alu ese ma le vaega lea e te faigaluega ai, e tatau ona fai sau test pe a faapea e te agai sao i le fale. Sao lelei. Ou te lagona o lea e fai ma agai e faanofoesea, ae tatau lava ona fai le siaki ae le i alu ese i le fale. Ou te lagona foi se vaega faapena e tatau ona fai i tatou galuega i le taimi lenei. Tau. Sau loa i le taeao, ia, fai lau siaki, fai au galuega, ia uma e toe sau i fafo, fai lau siaki, ia e agai i le fale. Ae pei lava o le mea lea e tupu, taugata ia o mea e fai ai test. Pau lava o le mea lea e tau, tau faaluafesasi ai le mafaufau o tagata, o le taugata o le test. Ia, e manaia pe ana faapea e maua se tatou faamama-avega mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina, nai vaega faapena, ia, mo falefaigaluega, ia ma matou ia e galulue, sa galulue mai a o loka tatou, e fai ai nai vaega. Ioe. Taua, taua tele. Ma le isi tulaga e moi lava foi i tulaga ia e fai ai test i nofoaga ia e, ae pei ua tau alofia foi e nai isi tagata, ia o le faaeteetega, o le faaeteetega ina ne i mea ane ua o atu e test, ae o atu piesia mai ai i ina. Ia, ae manaia foi lava le pei ona maua, faatupu manatu lava, a maua mai ni nai mea se 10 a se ofisa foi lele, na faifai ai lava laia le i usu mai lava i le taeao test, a test atu lava i fafo i o le ua positive, ona toe alu loa lea i le fale, faanofoesea. Ae a faapea e test atu o la e le o la e lelei, ia, a sau e fai le faigaluega. E manatu foi e se taua e i ai se isi o le faigaluega e e foi, e alu e aoga faapitoa mai gauta i le Soifua Maloloina, i le faiga o le test, ia ma mea uma faapena. E i ai foi ni laei PPE foi e faaaoga. Ioe. Ae atonu e faatupu manatu foi, ona o lea ua faagasolo tatou, ia a faapea o lea tatou te naunau e faaitiitia le pepesi, ou te lagona lava o vaega ia sa tatau ona tapenaina. Tatau ona taulogo mai, ia oo atu se isi o Matagaluega ma nisi o falefaigaluega, ia piki mai tou mea ia e faaaoga mo lea taimi ma lea taimi. A o le taimi, ia ae soia ia, ia tatou galulue faatasi, tatou atunuu, ia tatou fesoasoani ane galuega faatino a le Matagaluega o le Soifua Maloloina ia ma le tatou Ofisa o Leoleo. Ia e le gata foi i lea, o le faatalofa Fata mo le Matagaluega o le Matagaluega o le Malosiaga Faaeletise. Ia. Galuega faifaipea, ia aua le leoina o le malosiaga tau eletise o le tatou atunuu. E pe loa le power, ia, atili na faaletonu le mea tatou. Ia ae faamalo i le Matagaluega, ia galulue faaauau pea, ia aua le vaaia o nai vaega ia. Na pe le power i le faaitu la Aana i le vaiaso lea na tea nei. Faleasiu ia ma faasolo atu ai ia ma tau aafia mai ma tatou ia nonofo i inei, ia ona o se laau na pau i le uaea moli. Ia. Ia o nai vaega ia, faafetai i le Alii, ia o manuia mea uma, e leai se isi na aafia. Toe lelei mea uma ma toe saogalemu. Faamalo ai foi i le Matagaluega mo galuega faaufau, faapea foi le Ofisa o le Vai. Ioe. Faatalofa foi i le Ofisa o le Vai, i le Faauluuluga, Ofisa Sili o Pulega, ia, faapea foi Faauluuluga o Matagaluega eseese, ia, aua ia vaega e pei ona tatou feagai ai ma le faamai. Ia le gata foi lea, i latou uma ia e fesoasoani, fesoasoani i le i le galuega i lenei vaitau, ia o tatou aafia i le faamai. Faamalo i pulega a alii ma faipule lea ua i ai fuafuaga e faanofoesea latou tagata i ni vaega o le nuu ma fale o le nuu. Se faamaite lelei foi lea vaega. Manaia tele lea tulaga pe a oo. Matua manaia. Ia faamama avega lea i le galuega a le Malo lea e tau fai. Ma fuafuaga tau fai. Ia manaia foi la i lena faapea na ua i ai le fale e faanofoesea ai, ia ua i ai foi la ma le faamauga lea ma te mananao ai. Ia, sao lelei ia. Ina ia alu atu lava le mea o uma ona fai o le faamaumauga o le aso, pasi mai. Ia faigofie ai foi lea ona fai le faamaumauga mo Samoa atoa. Ai ke iloa, le iloa pe uma ai foi koe fealofani ni aiga sa mimisa i aso ia. I le mea lea? I le mea lea. Ua le iloa pe o faatasi e ave le meaai, e ao mai lau mai alii, talatalanoa atu lava i le, Sao lelei. Talatalanoa atu lava i le auala lea o toe ave le meaai a le mai i o i le faleaoga po o fea lea faanofoesea ai. Ia. Po o le hall a le faifeau. O a mai nei lau mai, o la e seki lava. Le toe, e uma foi lava toe masani, toe lelei le misa lea sa tupu. O le a se mea tausami a lau mai a Kapeka? Ia alu atu, Ia aua ituaiga taimi faapenei, o le ke iloa lava le mea tausami pito sili au manaia, o le supo. Supo. Ae ave i ai fualaau aina, ia ma se fiu. Ia, o le suavai la o le tama lena, taua tele mo le, mo le tagata lea e, O le supo. Ioe. O le fualaau aina. Manaia. A o sina mea lava e faamagogi ai. Toai tipi ai lava le Tipi fualaau ai. Fualaau, kapisi, tamato, maukeni, mea uma faapena. Ia na ave loa laia lea e faaaoga. Manaia, ua manaia le fautuaga foi. Ia o oulua lea faatasi ai ma le faamalositino o le ola. Taua tele lena. Manaia, manaia tele faamanatu a Fata. Te lagona le ituaiga supo lea e manaomia lea e saunoa ai Fata. Manatua ai supo o le nofo tumau foi le isi nofo tumau foi. Ia. Gale mai a le fasipovi, tuu i totonu, tipi uma i ai fualaau. Ia. Na ona vela o le supo, toe o ese le fasipovi, ae asu loa le supo. Toe ave sao le fasipovi Toe toe keu. pusa aisa. Toe saka Toe foi fai le kaeao, toe fai le supo a. Ae asu uma, ae asu le fualaau ma Ia, le, a. Matua manaia. Ua manaia. Ioe. A, e lena faiga. Ia, a fai atu foi, o se auala faapena, te lagona lava lenei vaitau. Ia. O le tatou feoeoeai ma le tatou fealofani. Ia. A. Sao lelei. E galo ai foi le Koviti latou ia. E leai lava se isi e tu faamauga i le taimi lenei. Ia. Ia ona e i ai le taimi e aafia ai i le Koviti, ia ona manaomia lea o le fesoasoani. A. Ia ae manatu, ia o le faamalosi lena i le tatou polokalame i lenei taeao. Faatalofa atu ia Nuuau Sala Kauli la e mafuta mai i Daruk i o i Sini Ausetalia. Malo tama, mafuta mai i tatou polokalame. Malo foi le ala i lenei taeao fou. Ia, Faamalosi mai ia tama i lenei taeao, ia, e malolosi Samoa, ia, pe a faatuatua i le Alii. Faafetai tama faamalosi, alofa atu, ua foi na manuia, ia, manuia ia feagai ai ma tiute ma faiva. Ia, faatalofa atu foi ia Pouena Vaetoe, o lo o faapea ona mafuta mai Papa Sataua, motu tele i Salafai. Ia, o lo o aumai le faamalosi ma faapea mai e o lo o manuia lava si o latou alaalafaga i Savaii. A o lo o maua le molisaina, ia o le fofo lena o le Koviti. Molisaina. Naia, Ia. Ia, pei o nai alofaaga na ua taunuu mai i lenei vaega o le taeao. O le uso foi ia Ioasa, Ioasa le tatou paaga masani. I. Ia la foi e evaeva mai i Pagopago, Tuamanava. Ia. Lea foi e alofa mai i si ona nuu i Neiafu, i Savaii. Tai Ioasa mafuta mai i le tatou polokalame. Ia malo lava le feagai ma galuega. Amuia oe. Ia, sao lelei. Amuia oe, e oe tagata faigaluega ia e oo foi i le aso e selesele ai e. I. Ia e malo, manuia malologa o le a alo atu ai lenei aso. Ia, faapena foi ona mafuta mai ia pe Pine Navy, ia mafuta mai Brisbane, ia momoli mai lana faatalofa ma lana faamalo ia le tatou polokalame o lenei foi taeao. Faatalofa atu foi i le uso ia Siliuele, o lo o mafuta mai tatou polokalame lenei taeao, ma Lili Kolose, ia faatalofa ma faafeiloai atu. Manatu o le a fai se ta malologa mo sina ta faafiafiaga, ia a toe taliu mai, ia ona toe faaauau lea o le tatou Talofa Samoa. Ua o. tatou polokalame, ia, o le sao o le tatou nuu ma le afioaga i Faleapuna. Faafiafiaga foi o lenei taeao, faanofo malie ai foi le tatou Talofa Samoa ma le alafai mai si o tatou atunuu. Ia, faatalofa atu foi i le tatou afioaga i Faleapuna. Ia, susuga i le faafeagaiga ia Peni Meaalofa ma le faletua, ia aemaise foi le paia maualuga o le Ekalesia, ia aemaise foi fatafaitaulaga e fia o lo o i totonu o le alaalafaga. Faatalofa ma faafeiloai atu i lenei taeao fou. Ia, fai le sao i lenei taeao, tatou Talofa Samoa. Fata se i avatu lava i se le taua o le alofaaga lea ua oo mai. Taua, ke lagona e matuai taua o le alofaaga lea. O alofaaga momoli mai ia Tuanai Matia Mikaele Tevaga. Tuanai Matia Mikaele Tevaga, o lo o mafuta mai Hauai'i, ia ae momoli atu alofaaga i si ou toalua o Ruta. Ma si ma fanau i Siusega ma Sinamoga. Mahalo. Mahalo. O le taua lea o le alofaaga o, o Tunai Matia. Tunai Matia. Leaga lea e momoli mai si ona toalua age i te ua le oo. Ia, manatu o la ua faafofoga mai le tatou atunuu, po o tau aiga foi po o, ia, a la momoli mai alofaaga i si toeaina la i fafo. Oh. Faafetai. E le faigofie le mea lea o le nofo valavala i le taimi lenei. Ia. Ae faafetai, faafetai Tunai ma Tia mo le tatou, mo le mafuta mai i le tatou polokalame. Ia, mautinoa lea ua oo ou alofaaga i si ou faletua ia Ruta ma si lua fanau i Siusega ma Sinamoga. Ae lea ua faaauai mai ia. Ua faaauai mai. Mea la lea e iloa ai le umi. Loiga ua umi nai o ua tau galogalo. Aua ne i galo le tatou faa-Samoa. Ia, aua ne i galo, ia, ae ma faamalo atu ae faamahalo mai. Manuia ia lenei aso i feau ma galuega. Malo foi mafuta mai le tatou polokalame alofa tele atu. Ia le tatou Talofa Samoa i lenei taeao mo oe. Faatalofa atu i nai a tatou paaga o lo o faapea ona galulue i galuega faavaitaimi i atunuu e mamao i Niu Sila ma Ausetalia. Ia, faatalofa atu ma faafeiloai atu i lenei taeao. Manatu foi o lea ua faaifo ia galuega o lenei vaiaso. Ia, ia tautuana le saogalemu, ia ae tautuana foi le manatu mai i nai matua ma aiga o lo o faapea ona tapuaia outou faiva. Manuia lenei aso i ona feau. O faamavaega saofai, ia, o lo o faatalofa mai Christchurch, fai mai o le nuu o le Crusaders. O lo o alofa mai mo si o tatou atunuu, ia, faamalo mai foi le onosai, ia, ma fai mai e tuu i le Atua le faamai o le Omicron, ina ia ona vave ona tafi ese mo tatou, e le gata mo Samoa, ia ae mo latou foi o la e aumau i Niu Sila ma isi atunuu o le lalolagi. Ia, manaia, manaia le faamalosi, ia, o lo o lafo mai mo nai ona aiga pele i Samoa atoa, ia aemaise le tautua a le EFKS TV ma le Ekalesia Aoao. Ia, manuia tele le lavasiga o lenei aso, malo faamavaega, mafuta mai le tatou polokalame, manatu ua maua e le Ekalesia ou alofaaga, ia faapea foi le tatou aufaigaluega, ia ma si o tatou atunuu pele o Samoa. Ia, leaga e te faamalo mai le nuu o le Crusader, ia ae leaga o le nuu o le Moana Pasifika le O le nuu o le Moana Pasifika lea e faatalofa atu ai tatou i lenei taeao. Ia, fai mai nisi ua laki le laufali le faaauau le tou au. Fagu e malolo i si matou au Moana Pasifika. E le i atoa se tausaga o le tatou au. Ia, ua fia tausaga o siampigi le au lea Crusaders. Siampigi soo. Ae o lea e vaavaai atu lava, ia e ono mafai lava ona faatoilalo e le moana ia ia le au a le vaega lea pe a oo lava foi lava ina lelei ma atoatoa le tapenaga. Leaga e i ai tusitusiga na uma loa ona taaalo le au a le Moana Pasifika ma Crusader fai loa le tusitusiga a se tasi taaalo i Niu Sila. Fai mai o le mea la e tau vaai i le laufali, e tau foi lele, e tau faamatuutuu lona manatu i au ia ua leva. Ma au ia ua iloga i le taaloga. Tago loa le tagata lea fai mai lana ia, lana ia vailiga o le taaloga le sa fai. Fai mai o mea ia e oo atu loa le Moana Pasifika i o le a sikoa, lea e toe sala ai ma toe faafoi mai le taaloga. Ae a oo atu la le Crusaders i o le a sikoa, E le mafai ona E le mafai lava ona toe faia se faaiuga foi lele e turn over ai le faasalaga. E alu lava seiloga e kini. Kini. Tusa o mo o vaega foi ia o le taaloga e fai mai ia le tala a si tamaloa lea, mo e fai ai le 50-50 goal ma le conscience o le laufali. Ia. E le o se e le o se mea foi lele o taatia tonu i le Tulafono o le taaloga le mea e tatau ona fai, ae fai ai le faaiuga poto a le laufali ma le faaiuga tatau. O le mea la lena e tupu, a oo atu le Moana Pasefika i o le a sikoa, ia ona faaaoga lea e le laufali ma a, ae a o mai la le Crusader o le a sikoa, ia ona pei lea e faagalo, i lana ia vaai. E faapea ia faamavaega, so leai ia se mea na fai atu ai le Crusader ua fai mai ai. Ia e leai, nai tala foi. Ioe. Ia faamalo mafita mai. O taeao tatou aso alofaaga, tatou aso femolitai, ia o nai alofaaga ia o lo o fai ma omai i luga o le tatou upega tafailagi. Lea foi e fai ma faaleo atu e pasa'i ai foi le faafogafoga mai i le ma talanoa soo atu i le Koviti. Koviti. Ia ae faatalofa i matua, matua aua ne i galo meaaoga a nai fanau, malo le alafai i lenei taeao, aua ne i galo meaaoga a tamaiti o lo o fai, ia pipii ai lava i tua e vaavaai po o a mea na e fai. Ne i te i foi ua faaaoga le tablet ma le laptop, ia ae la e ese lava le mea la e fai. E lelei lava le fai ma e uiui ai i tua ma vaai le screen, ia po o a mea la e fai. Ne i te i ua faapea oe la e matuai manaia le meaaoga, ia ae la e fai le messenger i o i lana felegi la e, nai vaega faapena. Ia faapea foi e le taugofie le tatou internet i le taimi lenei. Taugata. Taugata ia le data, le faatau. O lona uiga e tatau ona alu aoga le seleni fanau, alu aoga le tupe a tama ma tina, ia ina ia umi ai ona fai le meaaoga. Ae le o le matamata o le ata i le YouTube, maimau ai le credit, maimau ai le data, ae le, ae ma afai le meaaoga, ia e manatu ona taua lea, a o le faamalosi lea mo tatou matua, aua le tuutiaia, e ui lava o lea ua malolo tamaiti, a o la e i ai latou meaaoga e fai. Ia faapea foi lau vaega lea i le NUS, ou te lagona la e fai latou vasega aua ne i misi, ia ae fai pea nai vaega ia e taua mo le faatalofa i le faamamatoto o le soifua maloloina ma i latou uma o tovaa e faamamatoto, tama ma tina, uso ma tuafafine. E faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, faatalofa foi ia outou lea e faia le galuega o le ave i le falemai ma toe aumai i le fale, tapena le mea taumafa, aua le faavaivai. Faavaivai. O isi alagamanuia ia le mau faa-Samoa, o le tautua matua, ia ma le tausiga o nai o tatou matua matutua. Faamaoni tama ia, e mulimuli mai lona taui e fai mai ai le aumatutua. Ia, a o faatalofa ia i latou e faamanatuina latou aso soifua i le aso lenei, aso 7 o Aperila 2022. Viia le alofa o le Atua ua aulia mai le aso na soifua mai ai. Atonu o malosi, maloloina i le tino, mafaufau ma le agaga. Ia, tatalo a le polokalame ma le tatou Talofa Samoa, ia faamanuia tele atu. Faamanuia tele atu le Atua i le atoaga o le aso soifua, pe po o le a le matua, ia faaopoopo ni se tele i le soifua ma le ola. Ia alofagia foi e le Atua atinae o lo o taumafai i lenei vaitau. Manuia tele aso soifua o feagai ai. Malo, faafetai. Na ona toe faamanatu lava i le tatou le atunuu, ia, o le itula e 8, ia, ou te iloa la ua sauni e tatala fale i le taeao nei, a o le itula e 2, ia ua tapunia atoa ia auaunaga. Faamanatu atu foi le tulaga e pei ona i ai talifofoga, ia pei o le tulaga lena e tatau lava ona nofouta i ai le tatou atunuu, ia pe a faapea e agai mai i nofoaga tumutumu, tausi le 2 mita le va, ia aemaise foi o le tulaga e pei ona i ai le vailaau e te tafi ai ou aao. E maua foi lava ia vailaau i luma o faleoloa, tulaga uma faapena, ia pe a faapea te i ua galo sau vailaau, ia o la e maua ia sanitizer i luma o faleoloa, ia e mafai ai ona te tafi ou aao i ina e te le i agai i totonu. Aua foi ne i galo, ae foi mai foi i fafo, ia toe afe ai i ina e faaaoga le fagu lena, ia ae te le i agai i lau taavale. O le faatalofa mo le Ofisa Tutonu o le Ekalesia, faatalofa i lau Afioga i le Taitaifono ma le Sui Taitaifono ma lua faletua, faatalofa i le Teutupe ma le Failautusi ma lua faletua, faatalofa i le Laulauafono a Tama o le Ekalesia, le Taitaifono ma lou faletua, Failautusi ma lou faletua, faatalofa i le Sui o le Laulauafono, Tama o le Ekalesia ma outou faletua, faatalofa i le nofo a Komiti, Taitaifono ma Failautusi Komiti eseese, ia faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, faasopo le faatalofa i le auaunaga a le Ekalesia, po o fea lava le auaunaga a le Ekalesia, ia alofa atu le tatou Talofa Samoa ia te outou i lenei aso. Malo le tautua Ekalesia. Ia. Malo lava le tautua i le Atua i Lona finagalo e ala mai i tatou feau ma galuega. Ia faatalofa atu, le faigofie lenei vaitau. Ia aua e ituaiga mea foi lele, na ona ala i le taeao, kau le mafaufau i le Koviti, ia sili ai le nofo i le fale. A, le faigofie. Lelei lava. Ia, ou te lagona a tatou savali ai i taiga ua aumai mo tatou, a, ia ma tausi ai le tagata lona saogalemu, ia o le mea mautinoa, saogalemu uma tatou, pei lava ona ma fai atu, a saogalemu oe, a, mea mautinoa ua saogalemu foi le isi tagata lea e lata ane ia te oe, ma mea la i lou siosiomaga. Ia. Ae iloa e le o saogalemu, ia o lona uiga, ia, o lona uiga e le o saogalemu la le isi foi tagata lea e lata ane. A, o nai vaega faapena, ia mo le silafia e le tatou atunuu. 3 minute ta le itula e 8, tapena mai le isi tatou polokalame o lenei taeao. Ia e manatu le tatou polokalame talofa lea mo lenei aso. Ia ae faamalulu atu, o le a se se tala ua laga vale pe paopapa, ia o le taumafai lava a lau polokalame e logologo puialii si o tatou atunuu i vaega o lo o fai. Nai faatupu manatu foi ia ia i latou o lo o vaaia tatou Matagaluega ma nai vaega faapena, ia e faamaite ina ia i ai foi ni vaega taua o le tatou polokalame, ia e faufau ai nisi vaega mo le tatou faafitauli o le faamai o lo o i ai i lenei taimi. Ia ae mau mai pea lau maimoa i le tatou EFKS TV, o le televise a lou aiga, faasologa o polokalame o lenei aso. Ta 12 o lau polokalame aua ne i galo lou Atua, o le feau folafola o le taeao nei. Ia o le ta o le 4 i le afiafi o lau polokalame o le sulu aulama. Ta o le 6 o le tatou faigalotu masani. Ia, ta le itula e 7, ia, o le tatou tala i Vaifanua, ia, mai le faiga paaga a lau televise, ia, ma le TV a le Pasefika, Ausetalia. Ia faapea foi le tatou polokalame o le Aua le Ainiu Malili. O le, ia, Aua le Ainiu Malili, le Aso Tofi, ia ma le tatou series, ia, o le MacLeod's Daughter, e ala mai i le tatou faiga paaga, ia, ma le Australian Pacific TV. Ia, faauma ai foi lea o le tatou auaunaga i se taimi o le po a nanei. Ia, ae aua ne i galo se tatalo i lenei aso. Manatua i latou faanoanoa, ia manatua foi i latou faataotolia i so o se gasegase, ia au i ai le agaga o le Atua. Aua le fai mea ita ne i agasala, ta le lua ua tatau nai o tatou aiga. Manuia tele lenei aso. Taualuga lena o le tatou Talofa Samoa i lenei foi taeao. Faaleo pea le agaga faafetai i lo outou taliaina o ma tagata i maota ma laoa. Ia, pei ona saunoa Pule, sa matou aga ua le tautamalii, ia malu ave i fale i lou finagalo, e matua atu lava i ina, ia ae magalo ai foi so matou faaletonu. Tatou toe feiloai i le itula e 6 i le taeao a taeao, ia ae mo le taimi nei, ia manuia tele lenei aso ma ona feau. Tofa soifua.